nagahan naton dancing kapwarsa ungod gugmaan nga ipinakita niyo ang suporta nga niyang barangay na dapan niya na nagabi. Kay pinaka-importante nga bahin ang presensya hit mga tao nga sugad na iyo. Naging kumplito ang ira kapag Vesper Night, danahan iyo presensya. Damo nga salamat, Honorable Captain Elmer Ito Alalia and Madam Salviado